Next, ito sis. Size large. Pa-code ng pula. Size large, pula. Makinis. Yours na po si Sheila. Si Makinis. Next, ito sis garterize po oh. Small, medium. Pa-code ng polka. Small, medium, polka. Sige po, sis Joanne. Pwede na po ulit kayong mag-mine. Ribbon. Yours na po, sis Sheila. Sa ribbon. Itulak mo nga daw yan sa mga paraan. Galit ka, galit ka, galit ka. Galit ka. Next. Eto sis, ang ganda nito. Pa-layer ang atake. Size large mga sis. Sorry, size large mga sis. Pa-code na lang ng layer. Size large, layer. Pwede na po ulit kayo mag-mine, sis mami. Next, ito sis, oh, pang on the go nyo ulit. May tali yan sa waist mga sis. Size large, pa-code ng dark. Size large, dark. Opo sis, marami po tayong may mga sleeveless. Layer. Layer ka din. Lahat layer. Next is halter yan, embroidered. Paribon sa likod. Medium, semi-large, code, halter. May Polka. halter. Yours na po sis Elpa, si Polka. Layer. Yours na po sis Doc Ems. Sa layer. Large size, semi-XL. Code dito ng puti. Mine puti. Pa-button down. Next, ito si size large. Pa-code na lang ng bilog. Size large, bilog. Next, medium large garter yan, mine vintage. Embroid yan, si vintage. Next, ito si size small, medium. Pa-code na lang ng keso. Small, medium, keso. Halter, yours na sis Ira. Meron na si sis Ira. Halter. Next is medium size. Code dito tali. Mine tali. Dark. Yours na po si Cherry. Si Dark. Bilog. Yours na po si Sheila. Si Bilog. Next, ito sis O, size large. Pa-code na lang ng Madam. Size large, Madam. Keso. Keso. Yours na po si Sheila. Si Keso. Vintage, yours is Archie. Vintage. Next, brand new with tag. Sis, medium, semi-large. Ang ganda nito. Charger mo. Medium, semi-large. Mine dito, bago. Mine, bago. Medium large mga sis. Pa-code na lang ng cream. Medium large, cream. Madam, yours na po sis Debbie. Next. Sis, large XL, painting. Mine painting. Sis, bonita tali, yours. Tali. Next, eto sis O, size large. Pa-code na lang ng Fresco. Size large, Fresco. Yours na bago, Doc Ems. Cream. Yours na po sis Sheila, si Cream. Small, medium, pabayas cut, makulay. Mine makulay. Next, eto sis O, size large. Pa-code na lang ng putik. Size large, putik. Next, large XL, mine Daldress. Pop-up sleeve yan, si Daldress. Painting, yours si Sheila. Painting Next, si ito si Sheila. smacking O. Medium large, pa-code na lang ng butones.
Medium large, butones. Next, large size bagsak. Pa-mermaid cut yan, large, bagsak. Next, ito sis, size large. Pa-code na lang ng dilaw. Size large, dilaw. Next, bias cut, large XL, pastel. Mine pastel, makapal yan. Next, ito sis, double XL. Pa-code ng Donya. Double XL, Donya. Next, small size maxi yan mga sis. Embroidered code maxi. Bagsak. Sis May, yours na po bagsak. Next, size large mga sis. Pa-code ng mahaba. Size large, mahaba. Next, 2XL, code purple. May pakwelyo yan si purple. Location Cavite po. Next, ito sis, size large. Pa-code na lang ng halaman. Size large, halaman. Pastel, yours na po sis Josie. Pastel. Maxi, sis Ira. Maxi. Next. Mahaba. Yours na po sis Josephine, si mahaba. Ganda oh. Medium, perfect. Medium size, perfect. Purple. Ayan din. Yours na po sis Rowena, si purple. Halaman. Kaya pa, bes. Nagagalit ka? Nagagalit ka dyan? Perfect po to. Okay na? Sa halaman, sis Ira. Sis Ira. Perfect. Sis Divine. Ito tama to, Rowena. Tapos si sis Ira. Sabi mo apelido. Divine Rama. Ang perfect. Next, ito sis Nagre-reklamo na. extra small to small. Pa-code ng ube. Extra small to small, ube. Next, XL size. Mine dito color. Mine color. Next, size large mga sis. Pa-code ng cute. Size large, cute. XL double. Mine old rose. Mine old rose. Next, ito sis, ang ganda. Semi-large, pa-code ng emerald. Semi-large, emerald. Ube. Ube. Yours na po sis Ira. Si Ube. Extra small, small, medium carry. Hindi cute. Cute, sis Jocel Alcober. Si cute. Extra small to med. Mine ng stretch. Mine stretch. Next, ito sis, ang ganda na ito. Oh. Size small. Pa-code na lang ng sexy. Size small,